So ebbes vun Lina Sommer. En arme Wittmann is de Jakob. Ach Gott, des will jo ebbes heeße, in denne liebelose Zeite so ganz allee durchs Lewe reese. Um dem Schlamassel abzuhelfe, do hot er, un zwar ohne Bosse, es war ihm ernscht im tiefste Herze, zum Annonciere sich entschlosse. Als Wittmann in de beschte Johre, vun gute Sitte net verwildert, vermögend, rüschtig, lewensluschtig, so hot er selwer sich geschildert. Am nächschte Moie gehe 12, voll Ugeduld un stillem Hoffe, als wär er grad noch 18-jährig, is er aufs Büro schnell geloffe. E Briefche in Maschineschrift hot er ach richtig vorgefunne. O je, o je, er fangt a se greine, er war so mit de Nerve hunne. Gschwind sucht er sich e stilles Plätzel, reißt's Briefche uff, vor Wut schier kocht er. Kee Wunner, ah, ihr Leit, ihr Liebe, er war vun seinre ältste Dochter.